Salum horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang manang di dia pihamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hatani Tuhata jumolo mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hatani Tuhata nagabe jamita di partangiangata nalaos epistel di Minggu Misericordias Domini ima di tanggal 10 April 2026. Hatani Tuhata na tersurat di Lukas bidusada ayat 40 onom rodi ayat 55 jala topik ni minggu disi marlas niroha di bagasan Jahoba bergembira di dalam Tuhan. Ujah mari hita tapai hutiuk mari bagasan rohat tabi sonoma didok hatani Tuhata. Gabi didok si Maria ma di patibul rohakudo Tuhani. Maria ia do todikku mida debata si palua au ai ditatap do haitehon ni naposonaon parhatuau maau olak nyon marsudut-sudut ai habal gaudo dibahen pergugui tuau nabadia do guarnai ai marsudut-sudut do asini rohana mida aka namakabiari ibana hagugu odo diula tangan nai di paserakod do akan nagicang marroha akan nagugui di paijur do sian habang sana sida di pabaki do aka nametmet nadingkat di pasuksuk ibana tu akan namale jala akan nalubiak kian rumardo di palaho di painuinu do Israel naposonai marningot asini rohanai mangihuton baga-bagana natwaka oputa tu si Abraham dohot tu pinoparna saliling-lilingna. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porsiaun molo tapai hutihut turpukon ima ede puji-pujian ni si Mariaon tu goarni minggutang Minggu Misericordias Domini namar lapatan guk asini rohani Jahoba do tanoon dohot tu topik ni minggutai nama dok marlas niroha di bagasan Jahoba molo di hati Indonesia di dok bergembira di dalam Tuhan. Tentu adong ma manang napiga nanaing dohonon natuhita siane. Jadi itor taputihi marupani aka ipolane ijamitai siat trupuk naung tabigi jalan naung jinaha tokinon. Na perjulu memang ikon akwata dotong tung holan ala asini rohani Jahoba sabingdo na patauhon si Maria gabe hasorangan ni si paluai. Jadi molo gabe dipake satabi hata mamake tadok korupani manang dipilit dituduh de bata si Maria na gabe hasorangan ni si paluai tentu asini rohani Jahoba sabingwe losoni do anon nang tuhita molo dipilit dijo jala dipalua Tuhani hita sian akahadu sautai marhite-hite paskanau tarayakon na parisada tentu asini rohani Jahoba sabingwe Misericordias Domini guk asini rohani Jahoba do tanoon ima na perjulu nanaing idauta anggo sian hadirion na maksudna sian hadirion ni si Mariai datu ngadong halubian ni si Maria sian ka anak boru na asingi di hati hai datu ngadong kelubianna dus do ibana dohot ka anak boru na sejaman dohot ibana lapatan na sahalak anak buru na terbatas do ibana. Sahalak anak buru na biasa-biasa do ibana. Dang na luar biasa. Jadi dang adong rupani catatan sebelumna
molo istilah nuaing rupani ngaterkenali bana ngapira libana tahu tiba-tiba do muncul goarne si Mariai. Jala luat na perupani dada luat na terberita hutana sarek do sada hutana adong di Galilea. Maksudna daksian huta na terberita ibana. Justru mungkin alani ibana dora asagabe terberita Nasaret. Si Maria pe merasa do bahwa dia bukan siapa-siapa. Alai ikon ibana ma dituduh dia bata gabe hasorangan ni si paluai. Jala hinor honni ido asa memuji-muji ibana. Jadi molo tabereng ano di ayat 46 ayat 47 muse gabe dido si Maria ma di patibul rohaku do Tuhani. Maria ia do to dikumida de bata si palua au inna ibana. Isi tutu naso maria to dina molo diperlakukan songoni. Ise na somarlas niroha bergembira molo taruli di pasu-pasu si songoni. Ima sada alasan ni si Maria rupane memuji-muji debata dohok marlas niroha di bagasan turpukon. Asini rohani Jehovah Sabindo na manudo manang na mamilit ibana asa gabe hasorangan ni si paluai ibana. Hama kadongan marhite peristiwaon marhite baritai nakiningan hitape na buido tudoon ni Tuhani tuah kasakapna na umuli. Au hamu na buido piliton ni Tuhani. Dada alani kualifikasi nabi nain ni portidior rupani daw. Jadi berdaulat do tuhatai bebas do tuhatai menuduh manang memilit manangise pe lomoni rohana tu sakap hatua onai. Si Maria do dipilih, si Joseph naholan bertunangan do pedido rupani nasida belum suami istri. Holan sekedar na bertunangan do pe nasida. Alani i akamang dohot tamuinang unang met tabereng diri taon. Unang meta bereng diri tau. Jangan remehkan dirimu. Diaka jamita naung tabigi, diaka arenok salpu, apostel Paulus, madok rupani kita ini adalah manusia Allah. Halak ni debatado kita. Jadi kadang-kadang memang kita do napa metode dirita tang debata. Molo si Jesayas madok harga hidup do kita. Di juluni debata, di rohani debata. Alai manusia menangjol maisa diri, audo mungkin nasoma merengau mararga. Kalau Tuhan bisa pakai Maria, Tuhan juga bisa pakai kita, pakai kamu. Tuhan sanggup melakukan perkara besar lewat orang-orang biasa songok kita. Jojo dodak kemampuan ni sasahalaki perjulu di ida tuhatayate. Alai kemauan nado. Bukan kemampuan tapi kemauan. Ha oloon nado. Dada haboyon. Jadi nang dia kapamiliton niak kasih seanipe di padan naik baru. Dada alani haboyonna kemampuanna alai di dok tuhatai ihutum mawin. Tangadong rupani jota bereng alani kemampuan alai kemauan mido. Jadi hita pesongonido di hawolo otaido pakion ni Tuhani piliton ni Tuhani tuduon ni Tuhani tuaka ulaon doho sakapna nabalgai. Bahwa ni tutu tatiru masih Mariaon pinomat adong dua tiruan na pinatuduhon ni si Maria tu hita marhite turpukon dipatuduhon ni bana do hasereponi serep ni roha ade dak serep markobas alai dusmai serep marroha ainak pesongoni dada gabe gijang rohana rupani baliksa gabe di paseret ibana do rohana ai di parhatutu ibana do pabua asini rohani Jehovah Sabindui tanga dong bisi ala halubian na manang alani ulauna tung asini rohani Jehovah Sabindui.
Jadi halak nama kilalahon asini rohani debata pasu-pasu ni debata tentu lam seret do rohani lam uduk doi songon eme na porngisi dak songon eme na lapungon ate. Na padua hon tiruan sasi mariaon nuaing basidok mauliati doi bana rupani. Jadi hidupnya penuh dengan syukur. Atik pe gudang pergumulan ni ibana tentu dak so bergumul ibana aman dohonon ni halak taringot tu ibana lahir hamil di luar nikah. Atik pe bukan karena persetubuhan manusia kandungan nadi ibane, tapi apalah cerita orang, apa kata dunia terhadapnya. Sidok mauliate do ibana sude dina masa di ngulunai. Madok mauliate mahamu siala saluhukna ido didok hatan itu hatai di sada Tesalonik 5 ayat 10 alui. Madok mauliate mahamu siala saluhuknai aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Padua hon akamang ubahe merlas ni roha si Maria siala ditatap debata haitehonna Tuhan memperhatikan kerendahan hambanya. Jadi haitehonnai dada alani fisik na name me daong mulak tu natugi na digijang nakin natadokone Maria merasa orang kecil, orang rendah do ibana rupane. Dada bangsawan ibana. Alai ditatap debata haitehonnai sadar jala makilala dosi Maria pabua dang ise ibana. Dia bukan siapa-siapa. Jolma na me do ibana. Alai ikon ibana ma ditodo debata. Di ide si Maria keberpihakan ni debata tuah kana me tuah kana geli tuah kana so apalah dianggap jolma rupani. Disima ibana memuji-muji. Disima ibana Maria iya. Disima ibana bergembira. Marasing do tu jolma ate. Anggo jolma lam lea jolmai di sihado adongonna manang lam toru status sosial na ba lam swarga doi dina deba. Aise doi inna rupane dung di Papua tema. Ya do binigi cerita songoni di parpestan. Habe hula-hula manakas do amat taur rupane alai alana pugus toroma ninna cerita iya te toroma inna azuto ni maddo tema madapoti mana sida inna ala mungkin marbecca de bana naroi dang mar alpart manang dang mar mercy ima jorupani contoh majue ima jolma anggotu hatai justru di parwahodo aka namekme patuluhon di patu padebata habel gau tu ibana yang maha kuasa melakukan perbuatan-perbuatan besar kepadanya. Airang habel gauni tutu molo gabe ditudu ibana. Inani Yesus gabe hasorangan ni si palua. Habel gaun dui. Habel gaun nanidokna disirupani batutu pambahenan ni debatadui. Karya-karya manang perbuatan-perbuatan besar Tuhan di dalam dirinya. Na paupaton di patutoru akasigi jang roha jala di patibbo akana seret marroha. Jadi tohoma songon nanidok ni hatani tu hatana tarsurat di Lukas 10 ayat 10 sadai. Ay nasa na patibbo dirina si pauru odo jala na pauru dirina ido si patibbo. Jadi aka sigi jang rohai di patutoru jala aka naseret marrohai di patibbo tuhatai. Palimahon nadinggan di pasuksuk tu akana male jala akana lubiakian rumar di palaho. Ia melimpahkan segala yang baik kepada orang yang lapar dan menyuruh orang yang kaya pergi dengan tangan hampa. Jadi sahalinari taida dison keberpihakan ni Tuhani tuahka nagali tuahka namek tuahka naetek dalam arti keadaan nakiningani tuahka namale anggo hita jolma satabi muse mungkin holak ditangiang dope hita berpihak tudongata
Anggo ditangiangi Tuhan sarihom ma kadongan nami nasoda pota mangat dope dain do ditangiangi alai holan amen boha adong do keberpihakan so unang-unang itu ribana rupani perjulu manohali satali si panganoni na umirisna olo do suksuk di piring nai sampai merlubi-lubi api ang gotangiangi nak kiningan sarihom ma aka na pugos na somangan dope asara mangas songok kami ninda rupani di tangiang nai iga bituhani dulu ja di bae manarikon tangi ba na rupani manarikon ima nata ida jadi adul marasing do tu sikap ni jolma sikap ni tu hatai meredup pun aka namale doh naso mardiha-dihai. Paunopon jalan parpudi di painuinu Israel naposonai. Ia menolong Israel hambanya. Jadi lasni rohani si Mariai dibereng ibana rupani tang muba Tuhani di badanna tu bangsona Israeli. Bahkan turun temuru di dong. Ingok do ibana di badanna. Setia do tuhatai di badanna. Dak songon jolma olodo bahkan jumuk jotate lupa diaka badan dohot aka tona nau ni udukonna pinomat na onomi manuaeng na mangojar rohani si Maria marlas ni roha mamuji-muji Maria ia todina nang rohana hamak kadongan godang do alasata marlas ni roha songos si Mariaon molo dipatuhani tu si Maria habal gaun tuk sopatu paun namai tu akanani asianna tu hoinang tu hoamang tu au nang tu hita saluhukna hita akanau tinubus ni tu hatai marhite mudarna na durus di Golgatai patu paun na doi di hita jala ima na manggogi lasni rohata amen martangiang mahita Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi kami baurat tomai asa di perbihok katami parbuen na dengan parbuen na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuh. Amin.